Минең. Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм, ҡыҙҙар һәм малайҙар! Әсәй, онотмаҫ борон әкиәтемде һөйләйем әле. Ниңә шул тиклем ашығаһың? Әллә әкиәтең онотола тип аталамы? Ундай түгел дә ул. Мин сәңгелдәктә әкиәт һаны асырға булдым. Аңланым. Шуға ла беренсе булып әкиәтте һин үҙең һөйләмәксе инде. Эйе. Ә унда кемдәр ҡатнаша ала? 3 йәштән алып 6 йәшкә тиклем ҡыҙҙар һәм малайҙарны саҡырайыҡ. Бәләкәстәр, һеҙ быға ризамы? Шулай итеп, 3 йәштән алып 6 йәшкә тиклем әкиәттәр яратҡан һәм уны оҫта һөйләгән ҡыҙҙарҙы һәм малайҙарҙы беҙ тамырҙа көтәбеҙ. Ә хәҙер әйҙәгеҙ, әкиәтхананы асырға Дианаға фатиха бирәйек. Борон-борон заманда йәшәгән ти бер ат менән эт. Улар бик татыу йәшәгәннәр ти. Бер көндө улар янына ҡарға осоп килгән ти. Килгән дә ирештереп киткән. Ҡар, ҡар, мин ҡарға булам, бейек ағасҡа ҡунам. Эт һайындар, белмәһәгеҙме ни, Ҡарамал ҡарт үҙенә ярҙамсы эҙләй. Ул миңә ҡарға дуҫына әйтергә ҡушты ти. Шунан тотонғаннар ти уйлашырға. Әйҙә Ҡарамал ҡартҡа үҙенә барайыҡ, белер кемде алырға. Беренсе булып эт башлаған. Ыр, ыр, мин улым батыр. Һаҡлармын йорт ҡураңды, тотормон аҡ ҡуянды. Ҡурҡма, Ҡарамалы ҡарт, мин Алабай дуҫында. Алабай барында тигән. Ә мин тип башлаған ат. Һиңә ауыр эштәргә ярҙам итермен. Тәмле ҡымыҙым менән һыйлармын. Үҙемә оҡшаған ҡолонсаҡтарҙы күбәйтермен. Тигән ти бит. Ҡарамалы ҡарт уларҙы тыңлаған да былай әйткән. Эй, һайын, ай дуҫтарым, булығыҙ уң ҡулдарым, ишәйтегеҙ байлығымды, һаҡлағыҙ өй кәртәмде. Шул ваҡыттан башлап, ат менән эт кешенең иң тоғро дуҫтары булып ҡалған. Шунан әкиәтем оҡшанымы? Бик матур әкиәт, Диана. Ат менән эт әкиәттәрҙә генә түгел, беҙҙең ысын тормошта ла кешенең иң тоғро дуҫтары. Мин быны үҙ күҙҙәрем менән күрҙем. Thank you. Эт ҡомаҡтар, бесәйҙәр менән дуҫ түгел тип кем юҡты һөйләй? Уларға ышанмағыҙ.